debygol iawn o gwasgaru i mannau arall yng Nghymru. Mae hyn oherwydd y gwasgedd drwm sydd yn Mae'r newyddion yma newydd dorri ac nid yw am i trigolion Llanelli a Llynnon ofidio, ond mae yna sôn fod daeargryn wedi torri yn Llanelli. Ie, daeargryn. Cofiwch chi, falle wneith e fwy o les nac o ddrwg. Er bod Gogledd Cymru wedi bod yn mwynhau cyfnod o dywydd ffantastig dros y diwrnodau diwethaf yma, mae'n flin gen i ddweud ond mi fydd y tywydd yn siŵr iawn o droi i dywydd gwlyb a diflas heb llawer o rybudd. Ac felly, ni fyddem yn cymryd y risg o deithio i draeth Llandudno heddiw. O, bois bach, mae'r cefen ma'n stiff. Ni'n dost na wir gyda ni. Mae'n edrych coesi ac yn dost, ne? Beth sy'n bod â chi, Wendy fach? i gael hyrden. Ond gwynegon cas na beth yw. Gwynegon cas. Wedodd y doctor am bido aros yn un man yn rhy hir. Oh, bois bach. What a journey, weda i. Blwmin holiday maker slog yn jolly poetan ar yr hewl gan mygwod. Ond holiday makers i ni, mynd i fach. O, ymwelwyr, cariad, ymwelwyr. Ymwelwyr, de. Ie, ond doedd y dad ddim fel mygwodau te. Wedd e, paso bob un fel yn... Sterling Moss. Nag e, Lewis Hamilton. Ie, ond o'n i'n mynd yn gloi achos bod chi eisiau... Mi di ti bach, Richard! Ei, ti'n gwybod beth? O'n i'n becso sydd bydde'r plant ma'n biafio yn y car. O nage, mae'n hi Anti Dilys o da mwyaf ffys wedi'r cwbl. O, roedd y plant yn ardderchog. Tipyn o dais, cofia. Wel, o'n i'n lwcus bod i'n ddiwrnod braf, heulog. Roedd y roedd y podcast ddim yn addo yn dda o gwbl. Ie, ond so'r Sian Lloyd, na deall ddim am y tywydd te. O, dim byd o gwbl, nagi. Ddaw beth bod gyda ni gar esmwyth, sat nav ac air conditioning. Wel, a bit windy wedi wedyn ni, a gwyntog yw e! Ma beth, mae'n ddiwrnod braf, gadewch i ni wneud yn fawr ohoni. Ie, wir. Nawr te, Mangi fach, le chi moyn iste? Fi moyn mynd lawr i'r traeth. A fi! Nixen ni gael ice cream hefyd. O, hufen iâ, Tristan, hufen iâ. O, gadwch e fod, Graten. Ice cream oedd y pan o'n i'n ifanc. Ie, wir hufen iâ. Ice cream wedyn, mummy. Fi'n gwybod yn iawn beth yw hufen iâ, Hyacinth. So well i fi gael lollipop ta beth. O, ewn ni wylo neis te gynta. Mae'n angen delfrydol draw fancw. O, the very bit. Nagi, nagi, mae'n iawn. Na ti, sa'i moyn seid â ti, fe ti'n ma'n gweud na. Wel, eisiau i chi yfed llai, Gladys. O, na, na, for medicinal purposes only. Wedodd y doctor fod tot bach o frandy yn setlo'r nerves a'r pisia. Pontyn dda i'r cylla, o! Ife? Ie. Wel, well fi gael bach o'r ddoi de. Ti'n iws yfed gormod o'r cofia? Mynd yn goesau di digon sigledig fel ma fi. O, dewch draw fan hyn. Mae fe'n siwto pawb a dyw e ddim yn rhy bell i chi mummy gerdded. Diolch yn fawr i ti, Richard bach. Mae'n sori fi, ti'n fach. Nawr te, Mangi fach, os gen i benni, a set neis ysgwyth i chi eistedd fan hyn. O, godau byth o'r set na. Eistedd ai, fyny. Gadewch chi yn siŵr bod y brakes mlaen i chi de. Mae eistedd ai fan hyn me. Be sy'n mlaen dych chi nawr dro, mam hi fach? Wel, beth oedd pwysau twyd? Wedodd y doctor bod Gwely haid fel 25. Sun cream i mummy. Eisiau mwy na na, peidiwch yn tylio. Amser wen i'n ifanc, wy ddim sôn am Eli, Haul a Factor 25. Cael mae'n losin wrth y bob hyd hynny yn dyfed. Ond o'ch chi'n rhoi hwnnw ar nhw ar ôl llosgi nhw. Os roiwch chi Eli ail hwnnw, os o'ch chi'n llosgi o gwbl, mae'n stopo fe ddigwydd. Tristan yn dweud dwi'n dymaid o gwely haul. Gwely haul? Eli haul. Sun cream anti-dilys! O, Dilys? Ie. Trowch yr hearing aid lan, i chi gael clywed yn iawn. Ni'n mynd lawr i'r dŵr. Fi'n dod â chi waith. O, wel, watcha i chi na hwn, no. Bwyd. Be ti'n neud ar ein binoculars na chyryn? Wel, pethau yn agosach, ife? Ac yn fwy o seis. Dyna nhw. Dyna nhw. O, wel, ti yn iawn fyd. Nain mowr sa hwnna de. Pase nôl, o. Fi barod i ddisiau nach de. O, a brechdan salmon a Richard fel aniso. O na, sa'n moyn un sandwich fel un. Cacen i fi de. O, bydd y brechdan yn iawn i fi, no. Ch'mod? Dished o chi? O, na ni. O, dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn, gyda chi, mymi ac Anti Dilys. O, dyw Llandudno ddim wedi newid rhyw lawer ers yr adeg ni, yw e? Chi mod y pier a'r promenade. O, y railway a'r tram. O, y theatr a'r steddfodau, a'r capel, a'r eglwys, A tafarne. Typical chi, Gladys. Wel, un peth fi'n cofio'n iawn o, oedd yr hen bypet show na. A ti Hyacinth fan hyn yn sgrechen, achos fod Punch yn gas i Judy. O, chi'n siŵr, mymi? Ydw, ydw. Punch and Judy wedi. Draw y co ar bwys y graig. Nage, nage. Draw fan hwn yr hen Muppet Show. Fi'n gweud. O, fi'n cofio'n iawn. Draw fan hwn. Draw fan O, dim ti'n blesio. O, lyfli. Iawn, ydi, ydi. Oh, I do like to be beside the seaside. Oh, I do like to be beside the sea. Ar lan y môr, mae'r Sef hosan... bydd y pobl yn dechrau edrych, byddwch ddistaw. O, gad nhw edrych. Maen nhw'n joio'r canu. Os fi'n ei gormod o sŵn i chi Dilys, trowch ar ein hearing aid ar nawr. O, 20 minutes o symud o wedodd y doctor. So 20 minutes maen nhw'n cael. O, mae'n ngwysau'n dwy, miss. O, beth ddisgynnodd arna i nawr, wedwch? Gwylan! O, nage fe! Ife! O, mae'n dechrau pigo, mae'n bwrw glaw. O, roedd yn hafod yn gonedd iawn wedi'r rhywbeth. Richard! O, wedi di gael digon o eistedd fan hyn, ta beth? Fi'n mynd am i'r dre. Wel, bydd yn dal hyn goesau na lawr, degwydwch. Chi'n ei gerdded yr holl ffordd lan i'r rhyw na, da'r coesau sigledig chi. O, good point, Dilys. Fi off. Stop chi! Dim licence di, a mynd bod yn fet! O, mae'n bwysau, beth yw'n bwysau? O, gwbl bach, fi gweld y gwbl nawr. O, oh my God! Wel, wedes i wrtho fe. Cer i'r diawl ife. No one leaves me for a blinking cheeky girl. So'n gweud coch nawr, Mary. Eh? Fi cael ei ddim. Diawl! Mae'r tymheredd yn hamddenol. Efo'r tymheredd yn cyrraedd at 28 Celsius. Efo tywydd braf fel hyn a'r haul yn disgleirio lawr, rwy'n siŵr a fydd pobl pentre bach yn digon hapus efo'i bywyd. Lot o hwyl a gwenu, Er pawb sydd yn y pentre gwerthu i. Er pawb sydd yn y pentre gwerthu i. Er pawb sydd yn y pentre gwerthu i. Paid ti'n gweithio fi bo fi'n unprofessional good girl. Ti'n gwybod pwy ydw i? Sian flippin Lloyd. Ti'n gweld hwn? Hwn y pen ôl y flwyddyn yn 2007. Ti'n gwybod be mae hwn di'n siŵr am? Mwy na gwerth dy di di, I think. O, ti di rili neud e nawr. Mae'r gole coch na'n fflasio to fi'n hwyr. This one's your fault, not mine. Mae yna wasgedd trwm yn chwythu mewn oddi ar y môr gwely heno, ac mae hwn yn cwrdd â gwynt oer iawn o'r gogledd. Cymysglyd, felly, yw'r ffordd gorau o ddisgrifio'r sefyllfa yn ardal Tregaron heno. Oh, get a hit, baby! Wel o, shwd i chi de? Wel, fi'n gweithio chi, fi wedi cael diwrnod heddi, chi'n gwybod. A ges i ddiwrnod ddo o'r blaen. Ond na fe, mae'n byw ac iach, gael ddiwrnod fory to. I weud y gwir, ddo chi, ges i broblem gyda'r brecwast bore yma. Oedd want bach o toast a beans yna, chi'n gwybod. Ond dim ond toast ges i'n diwedd, achos ffilis i gael y beans mas o'r toaster. Os ych chi'n gweld fi'n edrych bach yn fwy, i fi wedi bod yn sâl, wel. Diolch yn fawr. Ges i rysio mewn i'r hospital wedyn, chwel, a roeon nhw fi'n y gwely wedyn. A dath rhyw fenyw matai, a pawb yn galw i'n sister. Wel, sa i'n gwybod pam, achos ddim brawn a wal, sial na i. Wel, wedyn dath y doctor 'ma i weld fi wedyn, chi'n gwybod, a fi oedd yn examino fi. A oedd eisiau gwybod ble o'n i'n cael y bôn fwya. A wedes i, wel, lle ges i'r bôn fwya oedd ar y bus yn Gaerfyrddin. Wel, wedyn, oedd eisiau gwybod a o'n i'n regular. A wedes i, wel, chi'n gwybod, o bore di Sul, yndyfe? A wedodd e, Dim ond bore dydd Sul. Rhaid ti weld sy'n bregethwr na ni'n y nos. So gofynnes i fe wedyn, be chi'n meddwl sy'n bod arna i te? A wedodd e, wel fi'n credu bod carreg 'da chi. A wedodd e wedyn, a falle bod mwy na un 'da chi. A wedes i, odi na gwd te? A wedodd e, ww na, fydde chi'n cael ei mas. A gofynnes i, wel shwt fi'n mynd i gael hi mas te? A wedodd e wedyn bod dyn sbesial efo chi bod, i gael hi mas i fi. A dde yn sbesial fyd, achos o pawb yn galw fe'n Syr John. Mynd lawr i theatr bore dydd Llun. Wnes i, ww, wna'n neis. Fi lico mynd i theatr. Tro ddiwetha fes i'n theatr, weles i Snow White and the Seven Dwarfs. A wedodd e, wel trwy hyn, welwch chi ddim byd. Ww, fi'n gweithio chi, ges i sâl ar ôl yr operation. Ond ware teg, dath y ficer i weld i, a gofynnodd ei sister nawr, ble oedd Idwal? A wedodd hi, fe yw trydydd trip ar y wyth. Ond fi wedi gwella nawr, a mae'n neis cael dod gytre, a fi hapus ar ben yn hunan gytre, chi'n gwybod. A wrth i fod ar ben hunan gytre, sgynnes i gân fach. Chi moyn ei glywed? Ie! Mae pob un yn nabod byd wan. Mae pob un yn meddwl druan ag un. Ar drip ysgol Sul, ben ei hunan. Ben ei hunan ar fainc sgwâr y dre. Ben ei hunan yn stand ca ffwtbol. Ben ei hunan yn take away ping. wong. Dyn bach unig, digysur i chi feddwl. Ond yna, ble i chi yn wong. Wy'n hapus. Hapus, hapus. Sdim byd yn tarfu arna i fy oes. Dim plant sy'n mynd i'r llath na i'n sgrechu eisiau llath. Byw yn hydd fy hunan dydd a nos. Wy'n hapus. Jiw, wy'n hapus. Hala dyrnod cyfan ar y sgwâr. Ocho pare priod yn gwbo mas a dano dwy falch nad ydw i yn un o bar. Hala dyrnod cyfan ar y sgwâr. Wy'n hapus. Hapus, hapus. Menwod, menwod yr oll tre. Mrs Davies gwraig y mans yn golchi fest a mans, rhoi popeth nôl yn daclus yn ei lle. Wy'n hapus. Jiw jiw wy'n hapus. Cael tymer bach da hon a llall i gnoi. Dweud wrth wraig y ficer, wy'n cael dipus bob nos Wener, Renidwal welwch chi am bachan cloi. Tymer bach da hon a llall i gnoi. Wedyn fi'n mynd gatre i gael hoe. Fel cwcw yn eich blith, rwy'n mynd o nyth i nyth. Mae'r enidwal, welwch chi, yn dipyn o foi. Diolch yn fawr.